chyim jim rai nna nga ai, gara kaw mung sang galang n re ai ni law law nga ai. Ning re gaw e, kanu num jan bai rai jang gaw, manu mana hpaji chye, manu mana ram, ja gumhpraw hta n nga, lam yan shagu hta manu mana seng lareng rai na atsam rawng ai kanu num ni nga ai. Ning re gaw rai yang, nkau mi gaw kaning rai mat wa i nga, madu wa ahkang ai kaw n re sha, kanu num shi nan hkang, shi nan tsun, shi nan galaw, madu wa galaw ai magam bungli du hkra nan galaw kau ya ni law law nga ai. Ya ndai mungga hku nga yang gaw, dai lam gaw shut ai lam rai nga ai, ngu hpe e mu lu ai. Hpa majaw, madu wa ahkang ai kata kaw nga nga mu, nga na tsun ai. Rai yang gaw, ndai kanu num hpe manu mana atsam marai jaw da ai, madu wa gaw ga n law ai. Ning re rai yang e, madu wa hpe madi shadaw ya na matu she re. Madu wa ntsa kaw nga na dai dinghku bungli hpe tinang hparan mat wa na matu tsun ai n re. Madu wa hpe e madi shadaw ya na, madu wa hpe e madi wa daw kaja tai let, hpa baw kaning rai galaw na ngu hpaji jaw let, tinang lu ai atsam hte madi shadaw ya na matu she re. Tinang dai kun dinghku kaw e, tinang nang nang hpareng kawa a shara kaw, madu wa shara kaw nga let hpareng mat wa yang gaw, dai kun dinghku gaw hpang jahtum e manghkang byin chye ai, ngu hpe tsun mayu ai. Hpa majaw nga yang mungga hku n rai wa majaw, tinang a madu wa hkang ai hku hkan nga mu, nga na tsun da ai ga hku nga yang gaw, ndai kanu ni gaw, madu wa ni hpe e madi shadaw ya na matu she re, ngu hpe anhte nambat langai hku na sharin la mai nga ai. Nambat hkawng hku na gaw hpa baw ta? Shanhte langai ngai gaw dai mungga hpe n madat ma timung, nanhte a hkrit kamyin ai, nanhte Karai Kasang hpe hkrit kamyin ai arawn alai hpe yu nna shanhte hpe lau la lu na re, nga tsun ai. Rai yang gaw, nkau mi kun dinghku hta e, hpa baw i, madu wa ni myit n su ai, tsa ka ni nam hpam kajam ai, shing n rai pyaw hpa lam num kasup ai, lam yan shagu le hpai kayat ai, amyu myu rai na, lam mi nang lam mi hku na myit n su ai, Karai Kasang ga hpe n madat ai, mungga hpe n kam madat ai, lale ai law law nga ai. Ning re law law nga ai gaw rai yang gaw, gara hku na n jaw hku lam woi nga yang me, ngai gara hku hkan ra na rai shi tsun ai hku, ngu nna tinang hkum tinang chye tsun na re. Rai yang gaw, ndai lawu kaw tsun da gaw hpa baw ta? Shanhte Karai Kasang ga hpe n madat ma timung da, nanhte hkrit kamyin ai myit hte, hpa baw hpe hkrit kamyin, Karai Kasang hpe hkrit kamyin ai myit hte, hpa baw rai ra na i nga nga, tinang a chyoi pra ai arawn alai hpe mada yu nna, shanhte galai shai na ra ai da, ga n lawm timung, nga na, nambat hkawng gaw tsun ai, ga n lawm timung, madu jan a arawn alai hpe yu na, shanhte hpe lau la lu na re, nga tsun ai. Rai yang gaw, ndai anhte la ni gaw myi hte law law bungli galaw ai hpe anhte matsing da ra ai. Arawn alai hpe yu ai, hpa baw kaning rai, n-gup gade mi tsun tim, htaw ra law, le ra law nga na, grai abrawp timung, la ni gaw arawn alai gara hku rai nga ai, ngu hpe tatut myi hte bungli law law galaw re. Anhte num ni bai yang gaw, na hte bungli galaw ai, na ai hte n-gup kaw na, brup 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 rai na, grai na chye tsun ai. Rai yang gaw, anhte mungga kaw tsun da gaw, ga n lawm timung, madu jan a arawn alai majaw, shanhte hpe lau la lu na ra ai. Amen. Ndai gaw Karai Kasang asak hkrung ai mungga re, seng wa ma ga mung n re ai. Dai hpe tsun mayu ai. Dai majaw, anhte kanu num ni mung, madu wa ni myit n su ai ding re nga ai rai timung, anhte gaw arawn alai hte anhte gaw asak se madun let, akyu hpyi let, anhte arawn alai hpe yu nna, shanhte hpe e, anhte gaw shanhte myit su wa na nhtoi du hkra, anhte gaw sakse madun ra ai, ngu hpe tsun mayu ai. Ga shadawn langai hpe jaw mayu ai, dai gaw kaja wa byin wa lam re. Tsa ya kun dinghku langai mi nga ai. Kaja wa kun dinghku nan n pyaw ai, shani shana ga law hkat na nga ai. Madu wa wa ai hte ga law hkat, nang gaw tsa ya, lira, htaw ra, hpa bungli mung n galaw, re nga na nawku jawng mung n sa nga na, atsun hkrai tsun, abrep hkrai abrep, madu wa ning nga magang kau na lu magang, shana yup tung wa, shat n sha she nu shat hkyen yu, lata n tu ni nang, nang hkrai shap sha u le, nang hkrai araw u le, dai hku matsa, ngai gaw ning rai shakut, manu mana shakut nga nngai, hpung magam de n nga lam yan shagu hta ngai hkrai hkrai galaw ra ai, ngu nna tsun rai na, shada da dai hku nga rai. Yang hkrai naw myit ru wa, shani shana myit ru wa, sara ngai kaw sa ai. Sara e, gara hku di ra na, nye madu wa gaw ga mung n madat ai, Karai Kasang hpe mung n hkrit ai, gara hku di ra na, ngu tsun yang, ndai mungga hpe tsun dat ai sara dai gaw, aw, hpa mi rai rai, kaja tim n kaja timung, mungga hta tsun da ai gaw, tinang madu wa hkang ai npu kaw nga nga mu. Shanhte myit n su tim, mungga hpe n madat ma timung, nanhte a arawn alai, akyang lailen hpe ga n lawm timung, nanhte arawn alai hpe yu na, shanhte galai shai na ra ai, nga na tsun yang, taw, n re hku woi nga, gara hku madu wa hkang ai npu kaw nga ra na, Dai ram myit n su nga yang, Karai Kasang a ga hpe mung n dat, n hkrit nga yang e, gara hku na shanhte ga hpe madat ra na, ngu tsun ai. Rai timung, da, nanhte arawn lai hpe kyu hpyi let dai hku galaw, ngu tsun ai shaloi, dai hku wa mat ai. Wa mat na n madat ai. Gara hku rai na me e, myit n su ai ga hku madat ra na, ngu nna nga ai da. Rai yang gaw, dai hku sha nga bai ga law hkat rai na, hka tsaw wawn tsaw rai na, kundung hku dai nga ai n pyaw, mat kasha ni mung nga ai n pyaw, manu mana yak ai. Rai yang hpang kalang mi bai, nau myit ru na kalang mi sara langai gaw bai sa, hpa baw bai tsun ai ta? Ndai mungga hpe a bai hkap tsun dan ai. Nanhte num ni gaw, la ni a hkang ai npu kaw nga nga mu. Shanhte Karai Kasang a ga hpe n madat timung, dai nanhte a arawn alai hpe yu nna, nanhte a ga kaw n tsun timung, ga law law n tsun ai sha, nanhte arawn alai hte sakse madun nga mu, nga bai tsun ai. Dai shaloi gaw, dai kanu num jan gaw, "E, hpa mi rai rai, Karai Kasang a mungga gaw tsun da re, galaw yu na re," ngu nna tsun ai da. Tsun rai na she, wa sai, shana de wa hte, shi kai gaw n kam galaw, kai pawt mayu ai. Rai timung, shi kai pawt mayu timung, "Wa, wa rit, ya tsa bat hkrai hkrai le, kai manam nga le, wa e, wa rit, wa rit, hka shin kau u," ngu, hka ni shin, hka ni shin shangun, hka ni ja ya, dabet shi nan hpai nna, hka shin ngut sai nga, dabet ni jaw, hpun nawng galai na ni yawng mi chyu tai da ya na, manu mana hkrak hkra dingsang dai hku na galaw da ya, rai tim, grai n ju ai, grai kawng n nawn ai, grai pawt mayu ai rai tim, shi dai hku galaw ai. Shat sha timung, wow, dai gaw karum na numsha kaga ni nga timung, kaga numsha ni hpe n karum shangun ai sha, shi nan nan shap ni shap, shat ni shap ya, tsawm hkyen ya na, "Wa e, shau yaw," ngu na dai hku tsun ai. "Shau yaw," ngu na dai hku si mai ni bang ya rai na, rai ai ra, shingdu kaw nan gaw ngai lu sat kau na du ngu na, grai gaw pawt mayu taw ai. Rai timung, shi dai hku na sharang na dai hku galaw ai, da bat mi masum li ya du hkra galaw yang she, hpa baw, dai hku na chyu galaw yang, madu wa kaning nga wa i ngang he. "E, ningnu, nang ngai hpe sat hkyen ni?" ngu nna tsun wa ai, da, nhtang yu na dai hku tsun ai. Rai yang gaw, kanu gaw hpa baw bai tsun a ta? "E, Karai Kasang a mungga hta e, tinang a la ni a hkang ai npu kaw nga nga mu. Gala ni myit su tim n su timung, tinang a kawa re. Kaning rai timung, tsa ya rai tim, anu wa ni kawa re, Karai Kasang jaw da ai kawa re, kaning mi rai tim, anu wa ni kawa re, ma ni a kawa re, ngu hpe ngai chye na mat ai majaw, wa hpe dai hku galaw ai re. Wa tsa ya mi rai, kani ya ya mi rai rai, pyaw hpa lam hta manu mana hkawm ai mi, kaning rai mi rai rai, anu wa ni kawa she re. Dai majaw, wa nang dai hku woi nga jang, dai hku sha anhte nga na ga ai. Ndai galaw ra na bungli gaw anhte, ngai kanu a bungli re majaw, wa e, wa hpe dai hku galaw ya she re yaw, ngu na tsun ai da. Ngai ngu na bai nga, nga rai na she, hku bat mi ngam shata hku dai hku, hpang e bat mi ram nga yang gaw, shi gaw man mat wa sai, lu galaw ya wa sai, mi gaw grai kawng n nawn ai, grai pawt mayu let dai hku na galaw ai da. Mungga hpe ta dut jai lang ai. Dai na, dai hku rai na shata mi ram rai wa jang he, dai kawa la wa gaw, tsa seng kaw dung rai tsa lu dat yu, tsa gawm hpe manai dat yu. Manang ni kai shaga tim dai shani gaw n shaga da. Manang ni hte shawoi woi nga gaw manu mana a, manu mana rai na, gawm ni adawt rai na, manu mana pyaw rai tim, dai shaloi gaw shi n pyaw lu ai, o dai dung htaw ra myit rai na, mau hkrai mau taw nga da. Rai hkring gaw, manai hkum mi ram tsa ni malu re, ding re nga hpang, shi hkrai hkrai hkrap wa, shi hkrai hkrai hkrap wa na she, dai tsa gawm kabai kau da na, tsa balin kabai kau da na, nta wa mat na, "Ningnu e, ngai kawa shut sai, kawa rai nga ninglen kawa zawn n chye woi nga ai, ma ni mung kaba wa sai, ning re ma ni man hta kasi n chye tai kawa, Karai Kasang hpe n hkrit hkungga ai kawa, kadai hpe mung n hkrit ai kawa ngai tai wa sai. Nan nu ni hpe matsan shayan tsa ya kundung hku woi tai ai, ngai kawa nan re," ngu na shi hte shi hkrai shi yin la rai nna, dai shani kaw na dai tsa ya kundung hku gaw, kaja wa lawt mat ai kundung hku galoi mung tsa n lu mat ai, kawa tai mat ai, ngu ai hpe mu lu ai. Rai yang gaw, ndai kanu num gaw shi shawng nnan e, shi Karai Kasang mungga na timung, shi bawnu wa bang da, n tatut n galaw ai. I, tatut n galaw shaloi n byin wa ai. Hpang e ndai mungga hpe e shi tatut jai lang let, n kam tim mungga hta tsun da re ngu hpe, Karai Kasang a mungga gaw asak hkrung ai ngu hpe, tatut galaw ai shaloi, kaja wa shi a madu wa mung galai shai let, ngwi pyaw ai Hkristan kundung hku tai mat ai, ngu ai hpe, anhte mu lu ai, sakse mu lu ai. Dai majaw, tsawra ai kanu ni e, tinang a madu wa ni myit n su ai, mungga hpe n madat ai, kam mara re na asak hkrung ai. Rai timung, anhte n-gup hku na, anhte matsa mawa ga nau n tsun ai sha, anhte shanhte hpe hka tsaw wan tsaw n ga law ai sha, Karai Kasang a mungga kaw tsun da hte maren, Madu a hkang ai npu kaw e tsawra myit hte, tsoi pra ai arawn alai hte, akyang lailen hte, ga hte nau n shaga sha, arawn alai hte law law tsawra myit hte akyu hpyi let anhte galaw rai yang gaw, anhte a madu wa ni, anhte kawa ni myit su myit gawp ai, kawa ni mi na tsa ya kawa zawn, galai shai let Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai kawa byin wa na re ngu hpe n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, law law anhte kundung hku makau grup yin ni hta e myit n su ai, myit malai n lu hkraw ai kundung hku ni law law nga na re. Ning re kundung hku ngwi pyaw wa num na matu gaw, anhte kanu ni Karai Kasang kaw akyu hpyi, Karai Kasang kaw hput di let, yawng hkra hte a man hta e kasi kaja tai let, n-gup kaw na nau n tsun ai sha, arawn alai anhte hpe yu let, galai shai ai ni tai lu na matu, kanu num ni hte seng ai lam hpe e, kadu mi n-gun jaw mayu nngai law. Mungga hpe madat hkam la sai ni yawng hkra rai timung, mungga hpe e, mungga hku na ha madat la n rai, tatut hta anhte jai lang ai rai yang, dai mungga gaw asak hkrung ai hte maren, dai mungga gaw dai kundung hku hta dik wa let, ngwi pyaw ai Hkristan kundung hku matut na byin tai wa na re, ngu nna asak hkrung ai mungga mi hte, ndai ram mi hte n-gun jaw mayu nngai law. Yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga.